enchero obutagori bw'ikinyomba bwarorokane kone kiwasensemeyo ne mono abalimi abono bateberwa n'ekitundu bali kyabo kyarorokane gutagorwa sensemeyo kolengana ne obwo tagori obunigo bokwali bagobwaga kibwe kinyomba kyerigo lyanso affordable housing engana nabo baitabiranete kolende nigo bamukire serikali asogotaba enotekero kinyomba kigutagorwa sensemeyo nigo kingake kibono baganiri obutagori bw'ikinyomba korate nasegeka n'abantu ensemeyo konyara komanya swakunganya gucya eriwa maye kwagaje kinyomba sensemeyo batebere bunambaro kibokonye bonde bwense asabangane ngane nyare kumurikirwa soime buna omurikeito diponasanya agotomanya Kurwase town ya Ugembo egotokemeye county ya Kisii eritariane dipon na inde bono nabo tukumetinga ki eya sia serikali enkoletere na magendere koleta aiga maega yo muroberio bwobwagachi bw'ikinyomba kya affordable housing amane serikali nene chinsemo ao imeyense maega yaye gochaki wabene imeye county ya Kisii chinsemo Ugembo asama tuko abwango iga gusanga nomo contractor niganyara kwerera ubwa matobuya abere gakorora kurwa sabamenyi borogongorwe. Shukuru sana wenyeji wa mtaani wa Ugembo kwa makaribisho ambayo waliweza kukaribisha kwa shughuli ambazo tunazoendelea za saizi za ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Tangu tukuje huku since last week hakuna incident yote ambayo tumeweza kupatana nayo. Kurende ense monoburabu bwa magenderero a sorogongorwa gusim niga balimbi bekemerigie kawa bagenderetu kwemurungania a sokonganyigwa kwabo mu basokano twapima no tugotwerwa umwaso no gotoitera pakabana tukumetenga michando kiye unde na rura tore mabera atotebinga na kitogokora ngaitogokia gera bali baturinga na kibotogokora tukagenda kwa mugakundi tukamuburia mwaka mishairi mwenga akatokonye miti yaye no toikaranse miti ime wikira rero iga abalimi baitu togotwegwa abalimi baitu mugasogo toita tugenya gupime cyaye gabwe miti ime igo bono intoro cyo bururo sana ntubwati muntu gotokonya twakire kolera twakire gukwana gokia ntokali ko iguguno ndi bwensi chingakie cyoni go baruo koboria kwa bene gokia sabarai banyare kwire gitambukire kiga asubwango na kubwato kobokonyi kubwatekana no gosemerio konene babwate gucia sekemeri gie chae bona na bonsinyire nkige kogera mutari gototebi gwe bange egere mu mayo correct gocho gotoruse none notice mutari gotoletera tobere ditume korusia ororo boniga na beke chae emeteme matorite kagende gantiga bono mugeni yampimirete chae na bayasirete timanye tingango kongakana bono una na bakirega yarenge buya motokorere ngambwango kyagera twanyoro bokonguga igase tulwarite ya OG09 Ugembo to wapiro cha somwe musiri to cha msibo barondali otokorere ngambwanga ake no mugafano itongorangi maisa ngorora ratambe otororere bwango egere etundu bariyitira niguga iga tanyoro buri mesto kobeka eri na intu twego keria kamereki geito lakini abarayi baitu murayo monene munabona muchumbe ngwa kwana kurweretyo ukeresa bya sana nori tayari gokonya abalimi abaiga mbatwerwa nori tayari gokonya abalimi abaiga mbanyori michandi enkwani ligwa kwana ngano tagitonyo rase obagorire asali wakane wagachi nyumba na abalimi abanyore sibakobera asali bakonri cyaye koranju be kumukibwango okonya abalimi aba ekiagera emechande babuguritigere emechande merito ecyaye no bakonyora ebitoki byabokurwa byabakonya Ginko ripoti yake taseni kiao na mbeja mokia Ndizi TV kurwase town ya Ugembo egotokemeye county ya Kisii eritariane dipon asanya